Czerwone. I złote. Co to robisz? Ale dobrze, że przed wieczorem do domu wróciłem z pasie. Drogi prawie nie widać. Wszystko się kłębi, wiruje. Mało mnie zbłądził. No. A i pszczoły jakieś niespokojne. Takie, jakby czuły nadchodzące zimna. Ledwo mnie podkarmił. No, warczały na mnie jak na obcego. No. A mówią, że taka zawierucha to porządku. No nie wiem, no. To anioły dywany trzepią, kurze zamiatają. A pewnie i z tym kurzem tą jedną zakurzoną ludzką historię wytrzepią. No, kochanecki, ale miodu to nam tej zimy nie zbraknie. Rozlewam właśnie ten graczamy. Będzie na święta. Do pierników i do glusek. Słoje już prawie pełne. Pierniczki już mi pachną. A nie zapomnij o tym lipowym. No pamiętasz, co stryjo zawsze mówi. Nic mnie tak nie stawia na nogi, jak ten wasz lipowy miodek spod tej starej lipy. To dla stryja Klemensa. Lipowy jest już w słojach. Jest w nim coś niezwykłego. O, tak. Stara lipa ze 200 lat ma. O, z okładem. A miód z niej słodszy od innych. Taki jakby ze snów powstał. Jak ze snów? Masz rację. No dawno takiego nie było. A pamiętacie tę piosenkę o pszczółkach, co się chciały z wołami wykopać w rzece? Pamiętacie? Tak. No to zagrajmy sobie. Zagrajmy sobie, to weselej będzie wieczorem. Thank you.
zdawało ci się, to wiatr szczeliną pod drzwiami wyje i okienicami. Nie, nie! No patrzcie, ktoś do okien zagląda! A po prawdzie to... Wszelki duch, a któż to o tej porze? No to pójdę sprawdzić! No i to drzwi puka, tato! Weź lampę. A kogoś ma pomocę tutaj niesie? To o tej porze tutaj do nas. A to o zachodzie na chwilę. Co tam się dzieje? Wiatr chmury na pastwiskach gna. Na dworze zimno. A tu noc idzie. A to zachodzie, u nas wikule przeczekacie. No, zachodzie. A nocek się znajdzie, jak potrzeba będzie. Kościa mamy. No. A szczęść Boże, szczęść Boże. Julka, no, skocz gorącego mleka z miodem gościowi. Siadajcie, siadajcie. Zjecie coś. No, szczęść Boże, jeśli się zda. Szczęść Boże. O, widzę, jutro zlewacie. A tak, gryczany. Gryczany, no. Mąż pszczelarz też pszczelarz. No tak, tak. Z pasieki wrócił i też mam o tym zawołać. A, wichura straszna. A wy skąd? Ja z pszczelarskiego rodu, to wiem, że pszczoła przemądra jest i cuda czyni w każdym ulu swoim. A może i dalej. Jeszcze mała byłam, jak pszczoły podpatrywałam tę ich całą zmyślną gospodarkę. No. Dziadek razowy chlebek jak szczęstwiał. Kroił, miodem smarował i do. Jedną noc taka plewka poleży, a już ci pszczoła wyssie z niej. Wszystkie słodycze. No, tak, aj. Jak ja lubiłam taki pszczeli sucharek. O! Widzę. Księgę macie? A no mamy księgę. A co, znacie? A no znamy. Znacie. A no znamy, to nasze, dobrze. Nasze mądrości tutaj mazurskie bycie. No. Częstujcie się. Ser, miód lipowy. O, dziękuję. Dobrodziejko, a kawalera? Masz już? Miałam, z dalekiego kraju był, to i wyjechać musiał. A na pszczołach to się też nie. No i dobrze, że wyjechał. No. A co to? Naszych chłopaków we wsi to co? Nie ma? A weźmy ten jasik. O, to pasieki to jest porządne. Przygotuję wam posłanie. A ja też znałam takiego jednego z obcego imienia. Też barcie miał. Co? Ale chyba się już rozpogodziło na dworze, to i pójdę. Nie, nie, wieje jeszcze. Opowiedzcie, skoro zaczęliście. A gdzie? Opowiedz. Siadajcie, siadajcie, no. Opowiedzcie, zawieruchę jak ja. Opowiedzcie, to i raźni nam ten ponury wieczór zdać. No, skoro nalegacie. Opowiedz. Był sobie raz w Wierutkach. Gospodarz bogaty, a choć tutejszy, a nie przybysz jakiś. Zwał się z cudzoziemska Romaldist. Żona mu obumarła. Miał tylko syna, jednaka. Szło mu w życiu jak po grudzie, no, czyli nie za dobrze. Cztery ule miał, ma małe poletko, ale na spokojne życie wystarczało. Do kościoła chodzał, spowiedź przyjmował. No i komunię, rzecz jasna. Aż dnia pewnego postanowił prosić Boga o poprawę. I widać chyba prosił, bo oto nagle
wielka nastała poprawa w pasiece. Coraz szerzej ją rozstawiał, a z dostawianiem nowych uli nie mógł nadążyć. Roje pszczele zlatywały i zlatywały do niego chyba z całego świata. Aż dziwne. Stracili swoje pszczelniki, bo im przez Romaldiego opustoszały, ale nikt nie pomstował. Jedni z poszanowania, a drudzy ze strachu. Jedni go mieli za świętego, a drudzy za czarownika jakiegoś, że się tak do niego cudze pszczoły garną. Całe tabory jego miodu to szczyt nasz. Wozy go wiozły na jarmarki, do różnych miast. Aż dnia pewnego rankiem było, syn wychodzi przed stodołę, a tu na rogu stodoły zamykły ojciec się na konopnym szurzowi. Tylko jeden ul stoi na swoim miejscu.
na ludzika czy innego zwierza. Ani nic miodu nie ubywało. Tylko rozburzenie takie przez straszną siłę działało. I tak noc po nocy. I zawsze tylko jeden i ten sam ból nietknięty wszystka szła pod niebiosy z
z brzegu szczerego utworzył. Świętokradcy i upiora.
co to niech przepadnie na wieki. Lata temu byłam już w kościele w Jerutkach i widziałam kielich i dwie świece z wosku zrobione. Czy do dziś tam są? Nie wiem. Ale pewnie stoją, jak i stojały. Knotów nie mają, to się wytopić i wypalić. Dały nikomu. Taki to cud. Taki cud. A miód? Jak ze sobą. A gdzie ona? A to? Ta kobieta. Cuda, opowiadała. Jaka? A to miodek lipowy, to on cię takim snem głębokim obdarzył. Przyśniło ci się, córeczko. Przyśniło ci się. A słodki chociaż sen był. Dziwnie. Dziwnie. A skąd tutaj ten sucharek? Lewa razowego, miotkiem pachnący. Wiatr ucichł. A wiecie co? Zagrajmy sobie. No dobra. Coś wesoło. A może o tych pszczółkach, co maszerowały, żeby umyć się w porannej maszynie.